Togochaka naria anyare koba kagotoikera ase emesa yaito y'amayia korwa ensoko chinsa isato, nigo chingaki echi iga omorero omotindi onyara koba gokobwata egetuo ekemo gio okobeka amabuta gose petrol station ekorokwa Texas ase ensemo ye ward ya Kitutu Central egotoka ase ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South ase ecounty ya Kisii. Ase epaara enene ekorwa ekorwa bosongo gochia Nyatieko, naboigo amatabekani y'epaara ensemo ya Nyambera gochia Daraja Mbili tokomanyigwa buna omorero nigo onyare koba gokobwata emarogoba eye iga, korende abanyanyimbo banyare koba bagoikerana ase ensemo eyio, naboigo ababisa korwa ase edepartment edepartment eria ekorwania omorero banyare koba bakoenekia buna Asara enyinge teri gochia koenekigwa. Mwanche omorigereria, nigo egetaseni ekio ki'amabuta gia Texas kianyara koba gekobwata omorero aa chi ama ama chinsa nkeigo igoro ye chinsa chidaeka nkeigo igoro ye chinsa ibere chia bono marogoba. Emeroberio y'okoenekia gokeyia omorero oyio negendererete goikera bono iga abariki baito b'amang'ana nabo bare aase ensemo eyio kobwaterera koenekia bachie gosangana intwe na gotomanya aria aenekigwe. Ase ensemo eyio korende goikera bono iga, onde taiyo osiririe obogima bwaye, korende enibo ase ekerengo keria getaramanyekana, ero nigo yanyarire koba gekoyia goikera bono iga.